Ia machine dona am·enga. Den·bakode mesokatjane, tariakosan mesokataengjok. Ia machine dona. Machine dona am·enga. Tarijok ia donga, tarigimin. Ia. Ia dongen. Aro mija ra·bakba ukode ramengjok, ramgipako mesokatgen. Tariaba donga. Iakode mai agana, dangkap ine agana chingade. Dangkap dona am·enga. Me·chik bibalrang cha·na namaia, na·kam kape cha·na nama. Uko mai ba·ate mana. Ja·mano rame mingna cha·na namaode. Ia nike cheke mingna dona nanga. Gulni ate mina iode gulni ku·ja, bine gatkuja. Bine gate mina dona nanga. Nike bine gate mina. Da·ode bine kuja, tango bineken. Gulni ingjok, da·ode. Aro on·tisa guletna nangkuenga. Gulete mina. Bayom man·a ong·ode bayomrango dona nanga. Aro botol dongode, botoloba dona namaia. Ia machine, machineba dona namaia. Aro rame mina gran doneba cha·na namaia. Iarangsan. Ua ramgipa. Ramengjok ode namaengjok. Ua. Uade gran dakangenga simil pil·aha. Simil pil·aha uarangde. Ge·gittam donga. Aro uchi donga ge·sa. Ua ge·sa. Ge·bri donga, ge·bri. Uade gran ong·genok. Similaha. Me·chik bibalrangming kape cha·na namaode. Rabalba donga chingade. Rabalba ge·bongade man·enga. Gari donga, cycle donga. Gariba donga chingade. Gari donganoba rasong dakgatane. Donganha dongannatenga. Nokde namja, ia nok. Nokde rikkuja chingade. Ia nok, chingni nok. Ia. Ia chingni nok. Nokde rikkuja chingade. Chingade nok kentaon dongade dongkuenga, wa·sikel granggrang dakarangon. Nokde rikkuja. Ambino cholipaora YT-ni tangkachi riknani chance dongengachim. Manderang support ka·ode. Ia angni buri. Ia. Me·a malek. Ia dangkapna ratengana. Ia. Me·a dal·dalasa. Da·sio den·e ra·e da·sipringo. Indiba den·akode mesokatjajok ro. Iaba dingtang. Iaba dingtang. Iakode cheken. Iakode indigen dona igenok. Similate mana. Iarangsan da·alni video-de, vlog video-de. Sakantikon nisugiparangko mitela.